ate. Kan? Olo, saulai di hata ni on. Olo, on, ado. Pacar ni partai, bolu meno. Olo. Jeo, hela, taro. Boanonmu ma boan paradaton. Di hami hulahula marga Simbolon, marga Parma ate. Di dongan tubu marga Simanjuntak. Ya, di dongan sahuta. I do patanti ma do. Di paradaton boan hela, asa tanda, tanda di marga Simbolon, oke. Ya. Olo, tu adong dope so pasahaton. Adong dope, pasahat sude. Olo. Oke. Jadi, yang tolu. Doa. Na boi ulos songon. Kepada kami amboru. Boti ma i, amangboru. Jou ma nasida i. Tiga nama sorpi. Atau satu. Oh, satu nama kami. Oke. Jadi, iya, na roha nami, Pak, asa unang pada itu. Ulos songon aja. Anu, nanti kapan aja? Di rumah dua, di mas di roha lamo, oh, mahal, Pak. Sumadiau kan udah-udah panas doang. Songon hata ni andikon tadi, molo Sumadiau muna, ompung na pasantangan. Ompung na cuma dua. Au na sering komunikasi dohot abangmu. Udah na sudah, jadi dua ya. Jadi songon i do, ya. Tadi kamu masih satu. Maksudku di sini, asa maksudku di sini. Kan marsulu-sulu borngin dohot dulu, dohot. Na iboto ho do imana dohot dagang. Kali marhelahan, maksudku di sini, unang be kelemahan ni borungkon be dua. Haholongi ma imana sian nasa roham, sian nasa pikiran. Alai pasahathon be tu Debata, sampulu. Di na laho mangulahon i. Songon i do di ho boru, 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 boru. Olo, au sada do mamereng. Tubu ho di Pekanbaru, sekolah di Pekanbaru, sekolah lagi ke sini, Pak. Besar lagi di sini. Untuk tahu betul rasa. Untuk itu, ya, berserahlah kepada Tuhan. Jadilah petarung yang tangguh. Jangan petarung yang lemah. Jangan petarung yang kurang berdanding. Tapi berdoa untuk Tuhan, sampaikan kepada Tuhan apa keluhanmu, apa kekuranganmu, anjulah mertua, anju suamimu, anju keluarga semua. Kalau sama kan nggak usah bicara. Yang penting baik buat keluarga sudah tinggal, itu aja. Oke? Nama, nama rumah ini, Bapak. Wakil. Jadi, nanti teman-teman memang selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga damai sejahtera Tuhan selalu menyertai perjalanan rumah tangga kalian. Jadi, tiop hamu ma hata ni Tuhan, nang di dalam hati, sian Tuhan i, ima gabe pedoman, na gabe pedoman hidup hamu, dan malugahon rumah tanggamuna. Jadi, songon hata sian Tuhan. Jadi, ito, ito, hela, siamunku, ima hata nami sian Fitri. Ito na mamungka parjamita saripeon hamu, Jadi, molo pemimpin, kepala rumah tangga, harus tegas, pemimpin yang baik. Dan berutu sebagai sekda lima rumah tangga. Jadi, harus ditegakkan, harus pandai-pandai mangido parhitean dohot mangantusi sude, ya. Asa sukses parrumatanggaonmuna. Tua ma, Setiap doli na boruna. Didok ma na jolo tua, ulos mangiring pe di dapaton, ulos mangiring hamu, Debata ma na mamasu-masu. Jadi, biasa. di pudi. Ndang adong na jonok molo bapa ni boru di binaen on. Hami singkat do hami. Ya, borunta on, elek on, di binaen on. Amanta on, borunta on. Hamu ma mangido dison. Ya, ate, ate. Dos roha nami. Jadi, boleh, boleh. Jadi, molo doa on, bisa kalau saudara nami. Udah kami berpikir, ada masa dulu. Marida partua, molo adong dope. Ndang adong be. Usia be paling. Hola. Baik, molo sampulu sia, asa ipasahat na jolo. Oke. Biasa itu. Hah? Kalau belum itu, belum. Oke. Yang kedua, molo sampulu sia, Pak. Kalau belum, belum. Nah, jadi, begini. Dohot sude na so keluarga boru. Las dison do annon, tong ala so boi hubungi, tong do ala so boi. Jadi, on pungu be, na huboto, on hami pungu. Songon na huboto, ima boros. Na jolo ma na huboto, baru, baru, baru. Ima do binguna, dong do. Baru tusi. Tuhan Tuhan tusi. Itu, itu, itu. Tangiang nami. Pariban ni on. Oke. Dan jadi, on ma alani holong nami, alani hunajong nami. Jadi, songon i ma da, borungku, pande nami, asa pasahat nami. Oh. Andai Bapak Sipera, Bapak Pompera, dohot dia do itonta tuson. Dohot salamanta. Alai na tuari pembuat na eda di rumah sakit on. Medan. Ndang boi, ala marsahit edanta. Jadi mangungkap do imana ulos na on, na itonta, tulangmu. Nah, ala boan ma tulangmu tu Medan. Jadi sakit dana, Pak. Nah, jadi masih oto ma kumada. On ulos ni tulang, Pak. Ate nami, ate ulos on, ulos nami. Dohot holong ni roha nami. Ndang manang partusi. Songon i ma di ho, Lae Simbolon. Nang di ho ito, Boru Tumorang. Molo pe songon on angka partingkian nuaeng, tos ma roha hami tu. Anggo hami di bawah tingki nami do nuaeng hamu. Ndang berbeda dengan di bawah sonari. Alai boha ma sada di rohanta, laho mangalehon tangiang pasupasu nang angka na ringkot i tu berengku nang tu berenami. Songon hata ni na tuatua ma dohonon, di hamu andok hadumpang ma tubu-tubu ni lombu, pagi-pagi ma tubu-tubu ni lombu. Asa marhite ulaonta di bagasan sadari on, nangnang ma hamu sarimatua, pairing pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di ho ito boru Sitonga na uli, di ito, ito. Ibotom do ahu. Sitonga do ahu ito, hasian na lagu. Nangkaning hubege soara ni parsaut i mandokkon. Ronso sahali ro ma di horas ni roha, nang arsak ni roha. Anggo ahu ibotom, dohononku do tu ho asa pir tondi. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimi on lujuluju nang pangomo. Hata ni ende i do dohononku tu ho ito, i ma tingki hasonangan. Molo tung boi ma parmisi nami, bang, amang, ende nomo, ende i ma tingki hasonangan molo ho, bang, hutoan i. I ma tingki hasonangan. Jadi, i ma tingki hasonangan molo ho, o Jesus. Di na husor di pikiran ro di asi-asi. Molo Jesus niluluan, holan Jesus sinangkapan. I ma ito dohononku tu ho. Jadi, alani waktu do, baen na mangkuling-kuling hami. Dison do hami mamboan ulos, ulos siganjang rambu, ulos na marragi-ragi. Tangiang nami ma on, ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang barita horas. Marragi-ragi angka pansarian, pansamotan tu hamu angka tingki na mangihut. Asa songon rambu ni ulos on, torop di pinomparmuna, torop di pinompar. I ma tutu, Tulang. Asa dohonon ma hata ni natua-tua. Tubu ma hariara di parboruon ni huta, sai tubu ma di hamu anak na marroha dohot boru angka na marroha. I ma tutu. Upa dua hali ma pangkol acuan dua parumaen, manang tu dia hamu bere mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Upa tolu hali ma sahat, sahat ni solu, sahat tu bontean, nunga sahat nuaeng na do. Dipatupa hamu di pesta pamasu-masuon, pamasu-masuonmuna. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. I ma hata sian hami. Hulahula Silitonga, hata na tambah. Las ma roha. Gabe. Ingot ma hata naung niundukkonmu di jolo ni natorop nang di jolo ni pandita, tung na so jadi sirang, ianggo so sinirangan ni hamu. Emma tutu. Ima 16, 69, Alani i, mobil ras, bola putih. Dohonon nami ma tu hamu. 12.30, Yaris, warna hitam. Minta tolong geser lagi. Mangula ma mangula, hundul ma i antong di gadu-gadu. Burju ma hamu na dua marsimatua. Lumobi ma marhumbar jago. Emma tutu. Asa tingkos na i ngiring-ngiring bulung na i rata-rata. Hata pasu-pasuan ni pinasahat ni boru na pasu markapangpangan. Pasahathon ma amanta na martua. Emma tutu. Asa pinantik ma musu di topi di topi. Tusi hamu na dua mangalangka, mangula ulumuna. Tusi hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Asa tubuan laklak ma, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong tubuan boru. Donganmuna ma saur matua. Emma tutu. Annon pinta-pinta nami, tangiang nami tu Debata. Pasahaton nami ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Sai sitorop pinompar hamu. Ganjang bari na gabe, ganjang bari na horas di goar nami parmatangkongmuna. Jadi, annon, tama dope angka hata ni horong ni angka hulahula laho pasahathon hata doli hata na denggan. Jadi, dohonon nami sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, hupasahat tangan nami ulos nami tu hamu. Sahat ma hamu saluhutna gabean, sahat ma hita nang tu parhorasan. Songon i ma na boi tarpatupa beremu tulang, pahompumuna dohot beremuna. Songon dia pe na boi tarpatupa tangiang tu hamu. Tangiang hamu, asa boi Tuhan na mangihut lobi-lobi denggan. Asa hamu ma disi lulang hatubuan di rengge-rengge. Horas ma hamu saluhutna tulang. Songon i ma hami angka. Naung sisada ngolu hami. Molo di hami holong do. Boris do. Boris do. I ma dada ni tulang secara di Marangkup. Alani, molo adong masalah di hamu, songon jumolo hamu na galu tu berkas bola. Alai tu parjolo do na galu tu abangmu. Ai pangintubu do. Natoras. Anggo painuntu. Amin. Emma tutu. Asa tangkas do. Songon adong persoalan di rumah tangga. Sai adong do. Rumah tangga na hurang do molo ndang adong percekcokan, adong na parsaoran. Adong do perbedaan pendapat dohot angka na asing. Alai songon jumolo tu natoras ma. Anggo jumolo tu abangmu Siregar. Songon i ma dalam hal ini. Nang di hotel e. Molo mau jujur. Masih jujur. Corona bilang, ya, begitu, kata pendeta, selamat, ribut, dan beruntung. Artinya, di tonga-tonga keluarga itu harus keributan. Tetapi untuk merukunkan, tanggal keluarga masuk ribut. Alai marpargumon tu jadi beruntung. Asa adong na roha songon i basa. Di basa sadari on. Jala pasti do pos-pos itu akan bertemu teman-teman keluarga. Sebelum Sakeus, sebelum Tuhan Yesus, hamba nami na pacak dari Sakeus. Sai hot do hamu dapotan pasu-pasu molo hot di bagasan Jesus. Asa dison hami nai pasahat ulos. Sai Tuhan. Oh, bawa sipol. Anggo na mamasu-masu, na holan Tuhan do, na boi mamasu-masu. Alani, molo pasahat ulos, sudah dapat do. Sebetulnya pahami do Tuhan. Sebetulnya masuk pada Tuhan. Tuhan na terpatu-paturan, Tuhan muna. Tuhan na manggohi hot pasu-pasuna. Songon i ma hata sian hami tulang. Jadi, laos pasahat ulos i ma, alana di gora panulis ma. Margomi hita. Musik. Mauliate ma di hulahula nami Silitonga, naung manunggu anak dohot parumaen nami, beremuna dohot borumuna. Borumuna lagi. Olo, olo. Ma, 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 parumaen bondan, ma, parumaen anak borngin. Martubu, martubu dua hamu mangalusi solu.